jana sida kerti nyebel Paman, gelah lakar teka merajan nunas sesa. Mugi cening gelis puput nunas saja. Adi, Ida Sang Nata Brahmantya, rikanjekan beli matur. Jagi pacang ngaturin Putri Giri Lebak. Pinaka. Sané mangkin titiang sareng beli sampun wasta lingsir. Sira malih. Wantah i cening sinunggal sané pacang lentur puniki. Tur malih pinaka tedung jagat. Sampunang kadi asapunika. Yukti yén baosan Palungguh Cokor Déwa. Swarna Dwipa kalawan Ratna Dwipa wantah tunggil. Ini saya sebenarnya bukan seniman. Saya didaulat oleh teman-teman itu, ditunjuk menjadi raja tua itu ya. Saya sangat berterima kasih sekali. Ingin membangkitkan biar drama gong itu bangkit kembali. Karena di drama gong inilah kita bisa memberikan semua pesan dan kesan kepada masyarakat. Mampu sudah apa yang kami kasih, apa yang kami jalani, mampu dia membawakan dengan walaupun tidak sesempurna mungkin seperti Terima kasih atas perhatiannya. Apa yang menjadi harapan masyarakat Gianyar, yang drama itu ada awalnya dari Gianyar, setelah itu pernah surut, sekarang bagaimana Bapak Bupati ini memberikan support kepada perbekel agar bisa bangkit kembali. Itu yang menjadi positifnya itu. Karena kesenian itu kan relatif ini sekarang sudah dikalahkan oleh YouTube, itu sudah. Sekarang bagaimana bisa kembali bangkit? Nah, itu yang menjadi harapan kita bersama. Kalau latihannya berapa hari persiapan nih, Pak? Oh, kalau latihannya mungkin sangat minim sekali. Karena saya sendiri ini ditunjuk langsung ini hanya 10 hari dan tanpa, apa namanya, dasar dari pragina itu, tapi karena keberanian dan senang itu, ya, makanya seperti tadi, ya agak kurang lah sedikit. Kalau ceritanya, tapi ceritanya nih, Kak? Ceritanya adalah Manik Pancar Jagat itu. Terus apa yang terkait dengan ceritanya, apa yang bisa disampaikan kepada masyarakat ceritanya? Nah, kalau itu mungkin ya bagaimana pemerintah dalam hal ini bisa memberikan pengayoman kepada masyarakat bahwa bumi, ya, dan segala halnya itu ya bisa kita lestarikan bersama itu. Apalagi dari presiden, Bapak Gubernur, Bupati itu sangat melestarikan alam itu, sehingga jagat yang dipancar jagat itu harus dilestarikan itu. Karena banyak sekali gini, alam itu sudah, apa namanya, tercemar itu. Bagaimana sekarang bisa dari kita lah. Kalau tidak kita, siapa lagi? Bagaimana anak-anak cucu kita ke depan itu biar nggak tercemar seperti ini? Itu mungkin. Mungkin Bapak sebagai seniman ada ucapan ulang tahun untuk Kota Gianyar, Pak? Ini saya sebenarnya bukan seniman. Saya didaulat oleh teman-teman itu, ditunjuk menjadi raja tua itu ya. Saya sangat berterima kasih sekali. Kesempatan yang luar biasa. Saya bisa mengapresiasikan apa yang menjadi kesenian itu. Dan untuk Kota Gianyar itu dengan pembangunan yang begitu megah sekarang, bagaimana ke depan itu bisa masyarakat, walaupun dilanda Covid kemarin, satu-satunya kabupaten yang bisa membangun adalah Gianyar. Saya sangat apresiasi yang luar biasa itu dengan Bapak Bupati bisa seperti itu. Mungkin itu yang saya sampaikan. Terima kasih. Kalau ada wawasan kelas syarat, ini sama akan apa sudah pamanja. Untung ini saya dulu. Kula tuah lakar maosang keprabon yang telah. Paman gelah suba mandang. Ika masih. Imani keh ben tuah. Benjo Ida Sang Hyang Prabu. Encut ibu kemangan. Sing lantas cukup lah. Pinaka Pangeran Patih nyangkut tala dini. Loh. Wah, lakar muut. Mangkin raja waktu-waktu lah. Tulah lakar mana prasta mana lakar prasta yang keto kayun tulah. Kengken tangkep suara paman yang. Matur sisip, matur sisip titiang ring Ratu Agung. Adi pikayun duéné. Jagi pacang ngayunang pamargi, terus ka prabon, iriki ring jagat Swarna Dwipa. Tur prasida jagi pacang wantah kapatutan pisan. Wantah Ida Nana Putra pinaka purusa panyeleti. Itu mawanan ring manah titiang marasa gargita pisan. Tapi malah I Ratu jagi pacang ngamargiang Wana Parasta jagi pacang yasa lan ketiang jagat iriki ring Swarna Dwipa. Mangdané prasida rahayu nika utama pisan pikayun duéné. Sayuwakti sakadi pawecana. Yén irgamayang titiang nénten tios sakadi pamargin matang rayi. Sayan sué, sayan sué. Sané mangkin titiang sareng beli sampun wasteli. Sira malih wantah I Cening Sinunggal sané pacang ngentos linggih. Tur mani pinaka tedung jagat. Ya. Disubané beli mirengang atur kabeh. Atur dinéwa. Tapi wilah-wilahin piring sesuatu. Yang pikir pikayun lah paman. Disubané kéto lantas maklecek lah. Sang ngamong rat patut kedampingin manantu. Mapan pejatu karmané ceningé. Ditu di Ratna Dwipa kayang jani sing guna pelamotan. Duk jagat lah ditu di Ratna Dwipa kerja men Prabu ditu di. Pada kéné lantas wicarané paman. Menyih, ané sida sandang nampingin cening nyakra dala ngentos di gelah ini paman. Sekarang paman matur marep kaping gelah. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu Agung. Dados sasapunika Palungguh Cokor Déwa. Sampunang kadi asapunika. Yukti yén baosan Palungguh Cokor Déwa. Swarna Dwipa kalawan Ratna Dwipa wantah tunggil Ratu. Duaning punika sampun putung wastané nénten wénten sané patut nglanturang pamargi irika ring Swarna Dwipa. Mangkin titiang jaga padungu ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Akéh kasemetonan Palungguh Cokor Déwa né patut nampingin. Nyakra werdi anak bina kadi pinaka rabi. Asiki baos titiang wénten ring Kenanga. Wénten pasemetonan duwé ring Kediri. Taler wénten pasemetonan Palungguh Cokor Déwa ring. Yén baos titiang raris malih siki, wénten irika ring jagat Giri Ngenur, Ratu Agung. Monggo. Putriné Giri, oh. Ingat ya, Paman. Wang dasa di dalam rumah. Kadang Paman utus lah. Kalau pati dia jagat lah itu dilakukan. Kawan Prabu itu begini. Dadi pongah wali Paman. Sida ngaturang putriné Giri, pang sida angon lah. Adi rasa pikayun lah. Paman nyunjung satru ngantar kumang, pikayun lah. Betul? Lah, tan pramasuka Paman ngaturang putriné Giri. Katur mai kapuripan sida namping ini nyata. Kéngkén, Paman. Ka Giri Lenga kéto. Kadén Paman suba nawang. Giri Lenga kalawaning Swarna Dwipa kadén mamusuh kapituti. Yén kanti kema gelah ngatepang I Cening, mamantu tekén Prabu Giri Lenga, ambat nistan gelah dadi lenga, Paman. Cicing bedéné, Ratu prasida brahmantia. Éling Ratu, ring 12 tiban pujahan jagat Ratu. Kadi tatu, nénten wah, nénten wah. Itu mawanan ring manah titiang. Mangdané prasida Ratu ngayun-ngayunan kadi pau atur ring titiang. Beli, pasaman. Tadi Ida Sang Nata Brahmantia, rikanjekan beli matur. Jagi pacang ngaturang putri Giri Lengis. Pinaka kéngkén ora kalih raja Giri Lengis, wis beli. Yén diragamayang, kadi raos sang dadi bapa lan gawené. Yén diragamayang tiang ipaksi, ikedis nih, imina ipe. Cina, Beli. Bapa lan méménnyané bisa makeber, panakné bisa makeber. Itu mawanan tiang prasida mapau matur ring Ida Sang Nata. Boya yak sakadi asapunika manah titiang. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa salit asa riyin. Dumaning sampun ngego atur yang. Dong. Tiang, tiang, beli tiang. Aeng wayah. Wayah tutut sini dong. Ngadak apa adané? Yén ikedis, ipe. Yén ikedis bisa makeber, pianakné bisa makeber. Patuh cai guminé. Yén di Giri Lengo pianakné bisa liak. Nanang, lalamané, anggap tu bisa liak. Itu hitong cio. Beli. Mara, mara sing dingabuka menanak mantu ring putrining Giri Lengo. Yén kéné, yén kéné takut. Kena berdiam. Lan ja cara sikut baju. Lho kanti sikut baju beli atur nega puri. Pun sing patut nih, sing patut nih. Ah, kenapa kejam? Kéto masih paman. Wah, ngadang paseban agung sing ajuné. Kéngkén, Pak. Pepineh paman jak makejang pang sida lingkup dadi besik. Pang dadi anggo jak makejang kéto masih dikening para jani makejang. Jani dini di balé paseban agung paman Bapak, kéngkén mulet dikening para jani makejang. Cok. Di subané kayun-kayun Pak. Boleh paman agung. Tapi kuwi paman agung. Kok masih ada? Mapan cening ané pinaka undang bebaosan di balé paseban agung jani sing ada di ajeng, Pak. Tukranané. Gelah ni jani sing sida mutusan bebaosan. Ini paman. Dok. Inanti cening rauh tangkil mai di ajeng gelah. Puput tunas saja di Tuli Pasraman. Kayang tu buin gelah kata naon paman jak jak. Bakal aja gelah ngitungan pada karang gelah bebaosan di balé bebaosan. Di sejeroning pejatu karma ni cening. Di asta ni cening. Jatma pejajaran, jatma nista. Pajak mai tangkil di ajeng gelah. Yén suba cening suka, tolak. Jatuh karma, lapan segala apa yang cening dalam. Ini sama. Tadi kita itu bantah-bantahan ini bantah ide nama. Pinanak kantun masaja, presiden ngemargiang Brahma kali gitu. Ring pasraman lebur yang itu. Mugi-mugi Ida Hyang Brahma Kawi sih ring Ida. Rarisan, rarisan. Nah, dijadi paman, paman aku, paman Anon, Idané seselah pabantingan. Tiang panagaran gelah, moga-moga lari petak jana sida ngerti nyebel paman, gelah lakar tu pemerajan nunas. Mugi cening gelis puput nunas saja di pasraman. Rani. Yéning sakadi asapunika titiang. Hah? Lautang? Coba, coba. Lah. Tiang siaga jadi pacar nyangga ayah-ayah. Iya, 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 iya. gagahnya I Agung saja. Sing nyidang mamunyi. Oh. Yang. Gegegu atur cai Madung. Kéwala. Adi atur ya I Agung harus sing jadolen. Nang mapaungu sing nyén kaguna. Kéwala. Inget ci Nom. Yén aliang di wiracarita Ramayana, ané ngawi carita Ramayana tawang ci. Beli, aksamang minabdi tiang ketunan. Yén beli mapatitis ring wiracarita Ramayana, kagulik ada Ida Sang Maharesi Walmiki. Oh, Sang Maharesi Walmiki. Kéwala cai nawang. Satondén Ida Apa Gala, kabaos abiséka, begawan. Tawang ci pesengan Idané to pelak. Beli? Yén to, yén to takonan beli, yén to. Sadurung Ida Maharesi Walmiki prasida ngulik Ramayana, Ida mapesengan Ratnakara. Oh, Ratnakara. Yén Ratnakara artiné tawang cai artiné. Beli, yén beli kanti matakon kén tiang kéto. Yén cara majalan, beli. Ratna aja bunga, beli. Ah, sariné. Sarin-sarinin bunga. Yén kara tu wiwéka daya lan nanya. Mati aku. Atur ya I Agung sing kagugu, cai kagugu lamun jani, yén cara majalan, matungkas mula pajalan, cainé cai Agung. Kéwala ingetang, rwa bhinéda kal majalan, ada melah, ada jelé. Beli, yén beli marasa pedih, yén dadi ban tiang. Beli dini, pinaka tabang wijang Ida Sang Patih Agung amangkurat beli. Kapaica genah tegak beli. Yén dadi, yén beli nyatuang wiracarita Ramayana, yén tiang, yén dadi ban tiang. Mapatitis beli. Mapatitis ring Ida Resi Wisrawa. Ida prasida wicaksana Ida. Setata ngapada ring Ida Hyang Widhi, prasida ngamargiang lan nglaksanayang aji-aji sastra. Resi Wisrawa, gimana ada ceritanya ini? Salah singgil putrannyané, sané mapesengan Sang Rawana, sané tamas, rajas. Tumamanan, yén patitisan tiang, raja di Giri Lenga, kanti mujahang, bumi di Giri Lenga. Yén semai. Kéwala beli ida sebet beli. Untuk paican Ida Agung dini. Yén nindar gaman tiang beli patitis tiang. Tadi ya itaru. Dong dadi cara kayu ni bana tongos di kayu gedé, hati-hati beli ngelah tengah, ngelah tengah. Wah, jaga genep, Pak Haji, Nom. Jaga genep, jaga buang, Pak Haji, buang, Ci, Nom. Li, tiang ring Surya. Surya. Wah, ini yang udah malu pegang ya, Nom. Ini malu aja tuang tali. Sing ada nang jak seket tali, jak rebut ya, rebut. Surya, Ben. Untuk kawibuhan Ida Sang Nata dini. Kanti beli banget tegak, kanti beli banget catu. Dong dadi ati. Lakar ngelah tengah dua para, mujahan bumi dini di swarga. Cara Inggris. Ninggelang sing demenan beli, ulakan beli. Dini bumi ini demenan beli. Doning bumi dini di swarga dipa. Wibuh bumi dini. Ida Sang Maharaja dini di swarga dipa. Wicaksana Ida ngamargiang tata titiné. Nah, jak liu nu pesuang satu aja dong. Jak liu nu pesuang satu aja. Li. Satu aja dulu, kalau orang ke bahasa, di kalau betah ke bahasa gitu tuh. Yén kéto raos beli, ya. Sap beli manyama kéné. Kéngkén tuturné ya, Li. Yén kéné nyet beli, ya. Dong dadi beli, pada beli. Betul. Bengong ring déwék. Lan jalanan ba kena beli nyek beli. Cara satuan beli. Ida Sang Maha Hyang Parama Kawi. Setata dadi pacang Darma. Kéngkén to? Murag saja tangkah Geni Agung lamun jani. Sakéwala. Ingetang nuun, yén sing tujah jagat ing Swarga Dwipa, I Agung mula kal nyalanin madan Darma Weci. Antos, yén suba. Aku akan turiang. Aku turiang. Pesu jadi di sisi, tapi mangkok di sisi. Ijo wong ini, ijo wong ini. Oh, ibu, bon, bon. Yang dilakukan ini, bon, kayak ini. Ayo, ayo, bagus, bagus. Tumben kok apa tuh umur wonge? Tumben kok nada ngidal kene. Umur wonge jenenge muat ngomong. Ya, nah. Karo bungut wong lele kastol. Yen sing cepet nandang dane Bapak Bupati kok bakat jenggot kae mak lebih kene. Dingin-dingin lho, Bang. Dingin-dingin lho, Bang. Aduh. Ya. Weh, awak foto cara galon udah menceng ibu, eh. Adi foto ragu kan awak kan orang ketemu balik aja, Mas. Ada mantan aja di kursi. Ini nang otak ini. Weh, gagah nih. Kemudian baju selan tuh baju putih ning bawah sih. Wih, cemburu, cemburu, Pak Ketua DPR, cemburu. Marah, deh, rekan. Ah. Ya, bakas sih, ben, ngomong. Wah, ada di ngone jegeg, ini alih foto, kan, kemek. Seman, ngomong, seman. Ah, kenengin bengong ngomong, Mbok. Masih beli. Iya, Pak. Kita garang main malu. Dikit-dikit, Mbok, ngomong. Alias sang ngonge. Ah, ngong itu lah. Ngong, jangan ini terus ngong alih umum. Yén kéto, nah jani tegarang kaoné ka dapur. Nyén nawang bapa. Nah, yén kéto, itu nak ngong ini, hilang-hilang. Jadi ke kau meli, kau ngong bapa, anak yang minum. Jadi, oh ya, bapa. Wah, apa cekok? Oh, semang ngangkat minum ke kayaknya. Semang kena whisky ke kayaknya, kena apa, kena bir. Cek apa yang mana bahasa? Ati mara teka bapan cang ngeliak panak. Adi cara ngamul. Ya, panakné keling potong cara galon itu. Yén bang ortang bapané cakati puja meter bibih ya. Buat wong namun pipa.